It's Curious King. Mi catch my woman a cheat. Yeah, man. Question mi question her, no, mi never see it. Yo, David and I eat, man. But yuh see when she catch mi and her sister inna di sheet, and she seh, "Why mi do it?" Mi seh, "Mama, bun is in the air. Bun is in the air. Bun is in the air." Yo, David and I eat, man. Nobody care. Bun is in the air. Bun is in the air. Bun is in the air. But who care? Mi get bun already, but mi nah bawl. So, welcome to my humble home. Yuh see yah so, no man a home, yuh see mi? So here so, just want yuh get comfortable. What is mine is yours. Anything yuh want, everything deh inna house yuh want, yuh nuh really haffi go a door like that. Mi nuh want yuh really carry no man a mi place, yuh see mi? 'Cause di last girl mi bring, di last girl weh mi carry come here, him carry man a mi place, and mi and her never really plan things out, yuh see mi? Listen mi, listen mi, babes. Mi woulda carry man inna yuh place? Mi ain't just meet. Mi don't have another man. Mi tell yuh bout mi ex, how mi ex treat mi, right? So mi leave him. So mi tek up yuh now because mi waan start something fresh. Mi nuh carry man come a man place. Mi understand weh yuh a seh, man, but yuh see, mi nuh deh a seh yuh nuh haffi really work. Yuh see mi, when yuh go out deh and work yuh money and carry in and mek sure seh ends meet. Mi just want yuh stay pon yuh clean side. Yeah, man. Yuh see mi? Everything deh weh yuh want, bathroom deh right deh so, fan deh so, bed deh so. Mi nuh really need nothing more, yuh know, just some food mi want, and yuh can just give mi money and just buy mi clothes and tek care of mi. Mi clean up yuh house, mi do everything. Right. Yeah. Mi just waan know seh yuh nuh carry man a mi place. How dat? Wah gwaan, nephew? Wah gwaan, uncle? Weh yuh a deal wid? Deh. Watch yah. Oh. Yuh woman know. Mi new girlfriend dis yah now. A new girlfriend. Meet mi uncle. Blessed. Yuh alright? Yeah, man. We just deh yah introduce her to di place and mek she get used to it. Oh, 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 oh. Oh, she a pass through? No, a move in together. Oh, yuh move her in? Yeah, move her in. 'Cause mi want she stay wid mi, 'cause like how mi deh yah so, mi want she weh mi deh. Yeah. Oh, what kinda work she do? Well, I seh, uncle, my woman nuh haffi work. Mi work di money and mek sure seh she get it. She nuh haffi work. Mi do all di work. Anyway, I want work mi get fi yuh still, 'cause yuh tell mi seh next work nah pay good. Come, come here. Nice meeting you again, yuh hear? Alright. So come. Yo, nephew. Never yuh put a woman inna yuh yard and nuh mek she work. Yuh see, from di beginning, from we come yah, we been working. So any day yuh lef yuh woman a yard by herself and she go find work do, and nuh no house work. Yuh know what I mean? But mi tell yuh something though. A di youth dem down so, when I get fire, yuh know what I mean? And down deh pay good, pay better than job weh yuh a do. Right now, so mi a pull a string fi yuh. Yuh know what I mean? Check mi down so inna di morning. When mi a deliver some goods, mi can drop it down a di place and talk to dem fi yuh. Yuh understand mi a seh? Yeah, man, mi. But dat one deh, from looking at her eye, she have pussy eye. So dat eye deh, mi love a girl like dat. But anyway, mi nah use my story dem, 'cause mi know, maybe mi just bad lucky. Alright? So, up to yuh, do weh yuh a do. But mi a tell yuh, mek gyal work. Mek she work. Go through. My last one yuh see I tek care of. As yuh fix her up, man tek her away. So yuh go and do di same thing again. And she seh, "Why mi do it?" Mi seh, "Mama, bun is in the air. Bun is in the air. Bun is in the air." Yo, David, get it and nobody care. Bun is in the air. Bun is in the air. Bun is in the air. But who care? Mi get bun already, but mi nah bawl. Mi link di sister-in-law and she climb pon di tall up tall. Mi give her good sex. Hello. How yuh go di back then, man? Oh, come here, come on. Yuh know seh a gentleman. Meet two of dem. Come here, talk. What dem want? Yeah. I already give you a chance somehow. So mi trying to know. Yuh know seh mi have mi man already, right? Mi have mi personal man, plus mi have one side man. Man, a two side yuh have, so mi can deh pon dis side and him deh pon di other side. Mi a why now? Dat day. Mi cyaan bother wid three man. Three man a whole heap a work, yuh know. Girl, mi nah go be no work fi yuh. Mi go. A one hole mi have, and yuh hear seh two post cyaan fit inna one hole, and mi have two post a try fit in deh already. Girl, mi nuh no post inna bamboo mi have. What about dat? Dat mek it worse. Dat mek it worse. But yuh know, mi haffi go gi mi some time fi think bout dat. Time. A long time yuh a look mi still. Long time mi a look yuh fi real. Square back wheel on mi hand. And my man now, yeah, Bob Hill, him just lazy so. A Bob yah man? Yes, him black bwoy deh. Him just deh wid him because him tek care a mi still. Bob a good man. Tek yuh, tek yuh money and mek mi and yuh buy something nice. Him tek care a mi still. Him nuh mek mi really short a nothing. Him hard working, that's why mi really deh wid him. Mi know seh a so him tan, but a man like mi now, mi can carry two bag dem so. Mi really need to clean up round yah so. Mi tell yuh seh, mi alone haffi do all di work, yuh know. That's why yuh should have a man like mi. I woulda help yuh and a work. Fun dat, yuh know. Anyway, thanks fi bag dem. So yuh did dat at least. Right now, yuh seh yuh waan jump pon back, mi coulda carry yuh and di bag dem. Mi really need di help because it quail up mi back, in mi hand dem. And mi haffi go and go do heap a cleaning. Hold on before yuh go. Mi know seh yuh go hurt up, and it hurt up fi mi too, yuh know, but what hurt mi more, a di fact seh yuh nuh ready fi gi mi a chance yet. So yuh seh nothing cyaan go on. Yuh haffi gi mi a likkle bit more time, man. Mi know seh a long time yuh waan mi, but right now mi occupied. Remember seh mi have him and mi have somebody else, so just gi mi a likkle bit more time and mi think bout it. Alright, mi buck yuh next time. Thanks anyway fi. Take care, yeah? Yeah. Alright. Yuh know, yeah, it's just all the earth or something. One. So whole heap a time dat. Yuh must ready by now. Time a waste. Jesus Christ, mi a come. Oh, I tell yuh what. Mi go run so fi a minute now, yuh nuh ready again. Matter of fact, before yuh talk, yuh nuh tired? What yuh mean by if mi nuh tired? Mi nuh understand dat. Mek mi understand dat deh fi mi, please. Because from morning yuh just a run up and down pon mi mind so. Mi know seh yuh tired, man. Yuh know seh it nuh easy though. Mi boyfriend soon come from work, so yuh cyaan stay out yah so, come in. Nah, dat mi waan hear now. What yuh waan hear? Ah, stop. A who dis? A pree, mi father. Chap, a pree. Yeah, man, how dem gwaan? Man smell so, man, like yuh just done sex a bee. Father, father. Father, yuh know we nuh too chop and talk, yuh see mi, but between mi and yuh, it's a bwoy came just here a while ago. Believe mi, no man, a chopper. Yo, set, yo, di whole place turn upside down. Yuh know, Baker was to shake di place, mi shake di whole place. Di earthquake, di gyal start call mi. Yes, mi shake mi father, yo. Earthquake, di gyal down deh a call mi. See mi legs, see mi legs. Oh, we link one night. Bwoy, gyal fi get chop. Believe mi, mi father. Yeah, hurry up and straighten up place before Babes come, yeah. Oh, yeah. No, son. Don't tek up weh yuh cyaan manage, gyal. Who dat? Yes. Jesus Christ. Mi a come deh. Yes, mi a come. want one big old. No, we out. So, babes, how happen to di place? Mi did just wake up and mi wash out some clothes and something, B. So di place, so weh things dem deh weh yuh wash? Mi nuh see none pon di wall yah. Dem fold up, babe, wash a sheet dem deh, so fold dem up. Oh, so wah gwaan, babes? No, mi can't, mi sorry. What? Ouch. Wah happen to yuh? Oh, babes, pain when yuh wash. My girl, wah happen to yuh? Mi a carry bottle water today, babes, and mi drop. Yuh drop? Off a step. Wash it up, babes. Babe, yuh need fi clean off di moss dem off a step. A true, man. That, it green, oh. Yuh pain up? Yuh want go doctor? No, mi alright. Mi nuh need no doctor. But babes, it So which part yuh lick? Mi lick all bout pon mi, mi don't even know. No. Sorry, mi nuh deh. Hush. Babes, it step really waan clean off, man, because Yuh know, man, mi haffi go scrape off dem moss dem, 'cause dem slippery. Yeah, mi haffi go clean up, 'cause mi nuh like seeing that pain, man. No, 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 no. Weh yuh see di sheet deh? Like, mi di one deh, yuh know. So yuh walk so wide. It lick up mi foot too, babes. So weh yuh foot now? Come here, mi waan take it. Yeah, but mi go inna di bathroom. Bredda, bredda, come cyaan hug mi up so. What yuh mean, bredda? Man, a mek people feel seh mi a yuh deh, bredda. Mi know seh mi a yuh friend. Yuh a go like seh mi a yuh grind. Man, a mek people feel seh mi a yuh deh. Mi a yuh friend. Watch ya. Yuh mother-in-law, yeah. Oh, yuh mother-in-law? Mother-in-law. No, mi deh good. Mother-in-law. Weh yuh come from? A mother-in-law dat, yuh know? Yeah, no. Yeah, she deh, mi deh wid her son. Oh, yeah. A she a bwoy, a tell mi bout. Yeah. Yuh see mi think yuh get yuh drift. No, mi just, mi nuh know seh dat happen. Yuh know seh mi did a tell yuh seh mi have mi boyfriend. Dem know dat. Mi know seh yuh have yuh boyfriend, but when yuh just push mi so sudden and a seh, "Bredda, bredda, bredda," mi a wonder wah gwaan like. Yuh must quick fi pick up, yuh too slow. Yeah, yuh cyaan quick. If mi nuh quick inna bed, how mi a go quick pon di road? She nuh like mi too, yuh know, ever tell him son things and a warn him son. Him move from yah, man. Yuh see mi? Mi nuh want him pick up no idea fi mi, yuh see mi? Mi see him a look back, look back to that. Yeah, like him a come up here now. Come on. Oh boy. So far, this a man a live? Yeah. Oh, yeah, mi heart in di road, that's a man, yuh nuh live a whole way, yeah. But wait now, mek mi tell yuh something now. So nuh go down a yard. Nuh touch mi up inna no way. No, and nuh use no language to mi, mek my man realize seh wi a nuh cousin. No, no, no good man. Mek sure, yuh know. Mi nuh control myself. When him gone after mi time, mi know mi space and time. Alright, good. Come, Keisha. Mi deh, what, mi girl? Who this here? From my cousin. Oh, gwaan. Yes, yes, yes. Yuh know seh mi like tall brown man though. Keep your eye from my cousin. Oh, so man, mi cyaan get to know yuh. Yeah, man. Mi a we talk, but anyway, a long time mi nuh see yuh. Mi deh. Weh yuh come from? Mi grow up up di road. So, wah yuh name? Name Joe. Okay. So yuh can tek mi number and mi link up, man. Yeah. 278 4280. Alright. Mek sure yuh text mi right now, yuh know. Yeah, man, I'll text you, man. Weh yuh get such cute cousin yuh from, man? When inna bed, all a dem cute. No, sir. Yeah. Looking good. That good thing a change though. A shop mi a go. Cousin, come on. Alright. Later, girl. No, a shop mi a go. That make mi see if fi look another woman. No, that's why mi a try fi keep it balance. So, so yuh tek yuh number for? No, mi nah tek it. Mi just tek it. Just fi cover up things. Just relax yourself. Better make sure. Relax, man. I come for, I want one. What? Big house now. Yeah, easy, girl. Nice one. See? Look, look. How a gwaan? Wah gwaan? A mi in-law, sir. Yeah. No, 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 wah, wah, a mi cousin. Yuh see, a talk to somebody pon di phone, seh a talk to yuh cousin. Yeah. But mi did feel seh yuh a talk to one girl cousin, yuh carry one girl cousin come. So, a him a yuh cousin? Yeah. Wid bag? Weh yuh come off, weh yuh go, Tanya? Him just come spend a couple day wid mi. Yeah, man. Everything good, man. Him can help wid di house work dem, like, pick up here and something. Yeah. Mi can go and cook and wash di place. Yuh see mi? But a country mi come from, see, yuh know. Yuh know seh when mi meet yuh, yuh seh yuh coulda wash, cook and clean and everything. But through yuh just do a poor job, dat di yard all dirty, yuh nuh rake up di yard and things. So dat a only reason. Yeah, Daddy, nuh overstay, right? Alright, a my room deh, right? No, dat a one room deh yah. One hall, one room. Mi nuh finish di room dem round deh so, yeah. How much bed inna di room? Two bed in yah so. Oh, mi sleep pon di other one. Yuh can see, yeah, man, 'cause just one bed mi nah use. But one a di bed a ramping shop bed. So yuh go sleep pon di ramping shop bed. If yuh smell nothing pon it, yuh know seh a yuh cousin when she's. Oh, but tek di sheet off a it. Tek di sheet off a it because yuh wet up di sheet all di while. Somebody tell one fi piss a piss, but anyway. Mi a go change, come, mi a go change sheet and something. Change di sheet and mek it done. Yuh a mi cousin-in-law. So everything good. Yuh a gyalis? How yuh mean, man? Alright, dat good. Yuh get one a young gyal up fi yuh. But mek sure yard rake up good and dem way deh. Yuh alright, sir? Yeah, nuh worry bout dat, man. Go through. Come. Yuh a go pon di road now? No, not yet. But deh fi a minute. Fi a minute? Yeah, and then after a minute, yuh gone, right? Yeah, mi okay pon di road, but mi nuh stop pon di road. No, mi nuh go pon di road, man. No, no, no. Mi and mi cousin a reason and talk. Listen mi. Unu can reason as long as unu waan reason. Mi have somebody fi go check down di road too. Mi go play two domino and dem sitten and come back up. Alright, so yuh go and play domino. Mi nuh. Alright, go and stop dem. Rule one. Nobody lock di door. Yuh ask mi woman bout mi. Nobody. No, no, I don't really lock, mi lock di door. Don't lock it. Mek it tan. See dis yah so? Oh. Dis a di name catch it. Oh, oh, oh. Catch it. Alright. Catch it. So yuh seh yuh a go pon di road, mi nuh, no gun. No, man, mi nah go pon di road yet, Daddy. Mi seh mi deh yah. Oh, mi nah lef yet. When mi a lef, mi tell unu. Mi nuh want no gunman run in, yuh know? Mi nuh ready fi leave yet, man. Mi can put up. Unu can go and chat, mi deaf. Mi deaf, yuh hear? Unu can chat. Alright, well, him gone. Mi can't take di pressure. I go up there. Babes. Yeah? Yuh know seh Peggy did ask mi fi come my yard come, 'cause some a leak down deh. And she nuh have no money fi pay no plumber. Yuh can go deal wid it? Yeah. And mi nuh want yuh vex myself, yuh know. Mi nah go vex. Mi just a go down go do some plumbing. Right? Pipe I go fix. Pipe, yeah. Pipe. She said she did, she down deh wet. She said she down deh and she wet. So mi a go down deh. No, no, no. Yuh don't fix pipe. Yuh do plumbing. Yeah, mi a do plumbing, but she said she down deh wet. Right. So, don't dat yuh have company, 'cause yuh seh yuh nuh like deh by yuhself. Go through, go through. Unu go and, unu can play if yuh nuh Rosie, 'cause mi know seh unu a look up, unu must play dem game deh. What? How long since unu a cousin? Wait, long, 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 long time. From di year mi. Right. I used to play dashi dashi and ring and Unu used to play mama and papa? No. No? Oh, oh. No, no. Dem things 'Cause mi know seh unu cousin can a country, yuh know. When unu ready fi go pon another and juke up another, yuh seh di most farm Billy Ram come from country. No, she come. I hope seh. Yuh see likkle garden yah? Dis a likkle garden yah. I want likkle rose inna it. It very delicate. What kind of rose? What kind of rose? And anything touch dat rose deh, mi go know. Because dat rose, I been pissing on dat rose and ensure seh water, I been watering dat rose. So it a show sign. So any, mama, yuh see dat cousin yah? Hope seh unu never boil no soup. 'Cause if unu plan fi boil soup, No, nah, man, yuh good, yuh good, man, yuh good. Yuh get sell out like how dem sell out di soup pon di corner. Mi a go fix di pipe. Yeah, yeah. Fix all di pipe dem. Fix di road one dem. Later. Alright, alright. Alright. Yeah, man, long time yuh been gone, man. Lord Jesus. What a heat. Mi hot. Yeah, man, that was good. Yuh know seh, bwoy, mi a go carry go a country so I let the hot still, 'cause can't take too much chances down here. Yuh rough. Yeah. Waan pick some ackee next door. No. So yuh can cook some food and mek sure yuh put nuff dumpling inna my plate. Alright, go up and tie up back the place. Yeah, man, just put up a sheet. 'Cause a man nuh love smell things, yuh know. That's true. Yuh know, him love smell, smell. Him so smell the wrong thing. Must be vacuum. Now go next door. Alright. Oh, God. Okay, clean out the house before yuh come out. Yuh know seh mi a family still, yuh know, so yuh know, no problem. Brown baby, when you ready. How about you? You good? Yeah, mi good. Yuh do all day? Lie down and sleep. But yuh a sweat so. Yuh know, hot. Alright. But anyway, yuh good though? Yeah, mi good. Why? Yuh carry yuh cousin come here and just two bed still, but mi never invite him really. But anyway, him deh and look like him must yard like rake up and thing. So a wah him deh now? Him gone pick ackee next door. Oh, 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 oh. When him a go up? Mi nuh know, him seh bout him today. 'Cause mi want him go up, 'cause mi can't get to give yuh the style dem weh yuh like. Inna night, mi haffi give yuh some little style and because mi nuh want him hear yuh a bawl, good a kill thing, a kill mi, a kill yuh. 'Cause yuh know yuh have some cow bawling deh. So, mi nuh want that, so when him go, I go give yuh weh yuh a look for. 'Cause mi see yuh a put on weight and thing. Yuh know what I mean? Anyway, mi a check him and see weh him a deal with. Alright? Yeah. So yuh good though? Yeah, mi good. Alright. Wah gwaan, cuz? Wah gwaan, Illa? Mama just tell mi some voice weh deh pick some ackee. So wah gwaan differently? Yeah, I go and pick some ackee fi yuh. How when yuh a go back a country? I'm not sure yet, but mi mek yuh know in due time though. Yeah man, when yuh a go back up a country then, how mi go do? Not what mi nuh want fi mi woman know still. A yuh cousin, but him nah, she nah fi know. Give her money, yuh buy some ground provision up so. When yuh deh a country. Banana, yam, everything when yuh a come back down. Right? Mi know when yuh a come down. See it? That is it, man. Oh, are yuh climbing tree? Yeah, man, I'm climbing. But yuh know what? Buy ground food still. Alright. Tree full of ants, though. Yo, I go give one, I go down a town, mi give one a di gyal dem. What yuh mean, man? 'Cause yuh can't come from country like a bored man, yuh know. A true, a true. Yeah, mi cousin-in-law, mi haffi give a gyal mek yuh wet yuh beak. Lock up inna house and have one girl. Yeah, so, done di ackee dem and give man cook some food, and we just go down a town. Yo, listen mi, mi and yuh a roll, yuh keep yuh mouth shut, yuh know. If yuh see, if yuh get two girl, yuh get one, yuh get one. Nuh tell, no, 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 no. Remember seh a cousin that, mi nuh really business in that. Alright. Yeah, mi a informer. Yes, I want no money. Mi really come here fi tell yuh seh, yuh know. Yuh see that likkle brown gyal deh? Weh yuh have and seh yuh woman? A nuh one good girl fi yuh. Yuh see, Mommy, mi know seh yuh nuh like her, yuh know, because yuh and her nuh two plant peas alike, yuh see mi? Mi know seh yuh nah go really like her, so yuh a try everything fi mi lef di likkle girl. She a gi yuh bun because somebody tell mi seh dem see her a one place and mek one likkle move. And yuh see, if it nuh go so, it nearly go so, yuh hear? And even other day, mi see her pon di road wid one likkle youth, and di youth a touch her inna some way weh if yuh have a man, no other man nuh supposed to fi a touch yuh dem way deh inna yuh skin a teeth. So dat simply mean seh him up to weh man a do. So mi deh a put yuh pon yuh foot from now. She's not a good girl. So yuh need fi lef her, else she a go kill yuh over di bun. Listen now. My princess, she nah cheat. Mi know dat fi a sure. Mi know dat 100% she nah cheat. She nah no reason fi cheat. Weh she a cheat for? And mi and her deh di same place every day. Mi buy her clothes, mi buy her hair. Any likkle thing she want, she tell mi, mi buy it gi her. So mi nuh see reason why she a go cheat. Yuh nuh haffi have a reason fi cheat, yuh know. People cheat because dem waan cheat. Dem nuh need a reason fi cheat. And some a dem cheat because dem greedy. Cause dem go find other man weh have more things than yuh. So don't sit down yah and play fool fi ketch wise. And then when time she mash up yuh likkle life, yuh run come back over fi mi yard come bawl, yuh hear? Else mi a run yuh. And memba mi tell yuh dat. Cause enough time mi over deh and gi yuh pupa bun, yuh know. And mi never have no reason fi do it, yuh know. Mi just go cheat, yuh know. Mi never have no reason. So mi a tell yuh as a woman, weh other woman can do to yuh. Yuh understand? Well, I take yuh advice still. But mi know seh she nah really do nothing. But I take yuh advice still. Watch her. Advice. Just watch her. Yeah, mi a watch her, man. Look more. I come fi some food later. Hey. Mother tell mi seh, yo, him see yuh pon di road a hug up one man. What? Mother seh him see yuh pon di road a hug up man. What kind a foul news yuh mother come a tell yuh seh? A weh she seh, no, mother seh mek yuh know weh she seh. Cause a dat she tell mi, so mi a repeat it to yuh. B, look pon mi. Get up and look pon mi. What yuh do? Yuh feel seh mi woulda really cheat? Mi nah seh yuh a cheat, yuh know, nuh really mi seh it, yuh know. She seh something, something, just a seh it to yuh. But mi done tell yuh seh mi have Troy. Yuh nuh memba Troy? Yeah, mi know weh yuh a talk. A from Pebble Land School, from basic school. Mi and him used to go, right? We go a primary and then we go a high school together. Believe yuh, man. So mi and him always keep in contact, right? Nuh really mi and him. So mi nuh know why dat lady deh a watch watch mi. Why she a watch mi? Tell her seh fi do not watch mi. Because when she come over here, she come and pass mi like seh she nuh see mi yah so, and go right go talk to yuh, right? She didn't even seh hi, Browning, or what. She nuh business bout mi. So mi nuh know wah she a watch mi for now. A so she, just nuh pay her no mind. Mi nuh. Yuh feel seh mi woulda, yuh woulda, yuh see yuh? B, yuh feel seh mi woulda really cheat pon yuh after yuh treat mi so good, eh? Anything mi want, yuh get it fi mi. Eh? Get mi hair, mi expensive dem. A yuh cover it, right? Any likkle expense weh mi have, a yuh cover it. So, babes, stop now. Bun is in the air. Bun is in the air. Bun is in the air. You get it and nobody care. Yeah, man, di place easy fi find. Just come up inna French Fry Lane and ask fi True Stick. Mi know him have nuff name. Dem know him as Bob, but him well known as True Stick. Yuh nah lost, mi seh, man. Just ask anybody bout True Stick. Call mi when mi reach, yuh hear? When yuh reach, call mi. Alright. Babes. Yuh know seh mi sister a come lick mi today? Mi likkle sister mi always tell yuh bout. Oh. So she deh now? Mi tell her seh fi call mi when she reach up. She deh pon di road a look fi forward, yuh know. So she a come spend on tonight or night? No, she just a come know which part mi deh. So if anytime she want. Tell him which part fi come though? Yeah, mi tell him seh dem a True Stick dem know yuh as. Oh. Mi just well want she come because yuh know seh a long time mi nuh see her. And a mi one likkle sister, mi nuh have no other family. So mi hope yuh nuh mind. No man, she can forward, man, dat good, man. Alright. My family same, man. Alright. Goldie. Oi, a so yuh come. Yeah. So mi sister here, babes. Hi, nice to meet you. Yuh a change a bit though. Yuh just a nyam fi food up a yard so. No, sir. Mi all a get thicker than mi babes. Cause she thick. Mommy and daddy nuh thick. She may come brown because mommy brown and daddy black, so she get daddy complexion. She nuh dat black, but. Come sit down. Yeah, this a my house now. My boyfriend this, my husband this, and him a take care of mi and something. Yuh understand? I'm a one man this here. Yuh know, mi love him. Girl, if mi nuh have this a bwoy, mi nuh know wah mi woulda do. God, man. Him a my likkle sugar plum plum. So go lay now and hope yuh can nyam when I fall early, mi nuh eat no breakfast, yuh know. Come sit down, man. Come on, sir. Yuh nuh see a man fi give mi money fi give yuh. Him a tell mi seh him want yuh fi come spend one week wid him. Why yuh want mi come spend one week wid him? Yuh nuh know seh mi have mi man. Weh money deh? Yuh tell Pete seh when mi have time, mi come look fi him. Alright. Right? And memba seh yuh nuh fi call mi phone, right? No. So, anytime, come on. Anytime yuh have money again, yuh take. Come here, defend mi from dat door. Pete a look yuh? No. Cause mi nuh understand how yuh up a him yard so. No man, him nah look mi, a him talk bout every day. Every day him see mi, ask mi bout yuh. Oh, mi just waan mek sure. Well, it's a good money him send. Come on. Babe, uncle dem send a money come give mi yah. Yeah man, but a mi sister dem send it wid though. Oh. Right, so yuh have a nice money fi spend. Uncle dem love mi, babes. Dem always a tek care a mi from mi a likkle, likkle pickney. Dem nuh lef mi out, especially Uncle Harry. Always a send money come give mi. Dis him seh, dem must mek sure seh mi a buy food and something because him know seh a mi man mi live wid, right? And him waan mek sure seh mi alright. So him just send dat deh come give mi. Right? So mi feel good cause mi nuh have no money. Right? It's a good look. To mi sister dem. Mi a give mi sister one 2 grand fi herself out a it, so mi nuh have no more left like dat still. Oh God. Damn, hot rubbish. I can't get something to eat, B. I'm hungry, man. Now I can get some Popeyes, babe, so I can move some. Anyways, a dat mi did carry come give yuh, so mi a go, yuh know, yuh hear? Alright, let me follow you. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. Forget it and nobody care. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. But who care? Mi get bun already, but mi nah bawl. Mi link di sister-in-law and she climb on. Yeah, no, you know. Mi like house. A morning, ask yuh wah yuh waan fi eat and yuh tell mi seh yuh nuh know, so how now yuh a mek it look like mi nuh care bout yuh? Even if yuh seh dat, yuh can order one burger. Every day yuh come yah a talk bout burger, burger. Yuh cyaan just mek wi cook some food. A so fi yuh man treat yuh? Babes, mi nuh cook a mi yard, yuh know. Every day him carry home pizza and Popeyes fi mi and burger and something and KFC. Mi nuh really cook. Him spoil mi. Alright, mi a call one a mi general dem fi buy something. Yuh a go like yuh nuh waan buy a likkle burger. But later before yuh go though, wi haffi cook some food, cause mi cyaan done money inna burger. Mi haffi hurry up and go home too. Yo, General. Yuh deh pon di road? A hear wah a gwaan. Mi and mi B deh yah, yuh know. Mi woulda waan yuh get one burger fi mi and her, yuh see mi? And a number 8 dem, man. Yeah, man, pon my block. Alright, yeah, man. Man seh him a forward. Alright, cause mi hungry right now, all this yuh doing. No, when yuh come over, yuh must mek sure seh yuh stop yuh house. Biggs! Biggs! Oh, now come deh. Mi get a order fi yuh. Yeah. A fi mi nigga gi mi di order, because him get two order. Oh, 'cause mi a seh, ah, who dis a fa? Yeah, man. Mi know di area still, man. A fa, a go fi him, man. Yeah, yeah, come. How dat, Browning? Yuh favour mi wid mi niece-in-law, yuh know. No, sir. Wah gwaan, sir? Neighbor, right? Alright. Yeah, man, nuff respect, man. Yo, yuh see woman yah deh? Favour mi niece-in-law, yuh know. But anyway, people fi people. Yeah, man. Alright, yeah, man. Ah. Yeah, man. A Bob uncle dat. Who? Bob uncle, mi man uncle. Yes, him a go chat. Mi just have a feeling seh him a chat. Him cyaan keep him mouth, yuh know. Di man cyaan do nothing. When yuh go over deh, just tell him some lie or something. Di man did brush down hair inna mi face, so yuh nuh really see mi face still. So di man just seh to mi seh yuh look like him nephew woman. Dat a look like everybody favour. Tell him seh yuh cousin come from foreign or something. Gi him some lie. Yes, fi true, mi have a cousin name David, yuh know. Cyaan tell him bout mi. But mi just hope him nuh go run off him mouth, because mi know seh him a go chat when Bob come. Bwoy, see mi bwoy cyaan do dem something yah too, yuh know, 'cause mi call him and him seh different somebody. Mi nuh like people know mi live, yuh know. Di good thing about it, anything mi tell him, him believe still. Well, if yuh seh dat then, because yuh look like yuh want likkle idiot. Yuh know mi have love yuh. Mi a forward, mi a watch now, man. Alright. So, how about now, Biz? What yuh seh, yuh know? Nothing. How was the day, babes? Bwoy, pure work as usual, but just a kill mi, yuh see mi? Yuh know seh mi haffi put in work fi mek everything good, yuh know? No, mi haffi put in work, mek everything good, yuh know? So, how was your day? Babes, yuh know weh mi go today? Di bwoy Devin come from foreign. Yes, my cousin weh mi always a tell yuh. Yuh always a talk bout pon di phone? Yeah, man. Alright. Yeah, over deh mi a talk to auntie pon di phone. Him get one iPhone 14 Pro Max. Yuh waan see him phone big. When mi a hold di phone, mi hand cyaan even, mi a tek time wid it 'cause mi nuh want it drop. Mi a talk to Auntie Lynn. Oh. She a seh she soon come and dem waan send bridal fi wi. So mi a tell him seh, yuh wear size 9 and Yuh rate di youth dem from a longer time still, no? Good youth, man. Yuh know, Joe, mi see dat sharp pon di phone, man. Mi realize seh a good youth. Mi rate him still, yuh see mi? Just now mi seh dog deh a foot. Yeah, man, a one down to earth man. A best cousin mi ever have. Because, yuh see, anytime mi deh here and house run out a food, mi can just seh, send mi $100 or so, yuh know, and him nah hesitate. Mi a tell yuh seh him a send mi, him nah ask a wah mi a do wid him, just a send mi it. So mi haffi rate him. Mi nuh really rate him because him a send mi money. Who dat? Wah gwaan? Yeah, di Rasta. Wah gwaan, nephew? Yeah, gwaan easy. I'm Bryce. Everything good? Yeah, man, so far. Just deh a go through reasoning. Yes, man, uncle. Yuh coulda work when yuh work, yuh a sweat. No, sir, actually, place hot, man. Yuh come pon di wrong time, 'cause wi gonna deh a sweat and mash down di place. So dat yuh a gwaan, nephew? No, man. Anyway, just a fast pass through. Yeah, mek, yuh know, yuh nuh juice, yuh can't drink two juice, man. Yeah, man, juice, yeah, yeah, just go inna di fridge, get a Guinness fi mi. Wah yuh want? Mi a Jagger. Get a Jagger fi mi, uncle. Alright. Yo, is a man yard mi see dat today, yuh know. Man lock it down a one place, yuh know, daddy. A some work mi a do at di place, and she frighten fi see mi. She start move nervous and jittery. Mi a seh, "Why she a move so?" Yuh know what I mean? So mi just come put it pon yuh yard. Wrap up some rubbers if yuh have, yo, yuh haffi start use rubbers. Yuh nuh know she a do her road, yuh know. Yuh get a jacket or something else yuh nuh want. Anyway, oh, she look like she a come. Nuh seh mi seh, yuh know. Just a put it pon yuh yard. Yuh see it? Happen to yuh man, uncle? Nothing like dat, man. My woman cheat pon mi. No man a down a him cousin yard mi a forward from, cause him cousin fly down, yuh see mi? My ting nuh come down so, man. A joke, yuh know, youth. Alright. Alright, anything yuh seh. But yuh know yuh business. Well, look out, man. But mi nuh know. Mi just a seh. Mi nuh know. Alright? Mi never do dat seh same ting. Yeah, man. Oh. Yeah, nuff respect. Yeah. Yeah, man, it's a good vibration. Mi love fi see young couple. And mi love how unu a gwaan keep it real. But anyway, so look like unu deh inna some unfinished business. Gwaan drink yuh Guinness and eat yuh food, right? And go back pon di road go deal wid ting. Thanks to di Dragon. Spitfire. Yuh nuh go? Uncle. Alright, we link up. Alright, just lock di door back here. Babe. Yuh know seh mi nuh too like yuh uncle though. Why? There's something funny bout him. Him just always a look look pon mi. No, man, a so him stay, man. Yuh know, him look like him a liar. Mi nuh trust him. Him good, man. Yuh nuh have to worry bout him. Alright. It's always, yuh know. Oh, God, my sister come over, 'cause she did there. Yeah, she did come over. Oh, sit down. So, wah gwaan? Nothing. Sister gone pon di road still. Not too long ago. No. Yuh know, mi did waan sit here still. Yuh know seh from mi see yuh one a di time, mi did waan buy yuh one burger and two KFC. Yuh like burger? Yeah, man, mi like burger. Mi nuh too, too like KFC. So, mi waan ask yuh something. Yuh can tell mi something bout yuh sister, 'cause mi know seh a secret weh yuh nuh waan tell mi, yuh know. 'Cause yuh look more while yuh look suspicious, so mi know a likkle something bout him, but mi nuh really know. Yuh see, first time mi come here, so mi haffi tell yuh though. Yuh know seh mi sister nuh loyal to yuh. Wah yuh mean, him nuh loyal? Him have man, him have man somewhere? Yuh know seh have one man a country weh name Pete. Even di other day when mi carry money come gi him, a Pete gi mi money fi gi him, and if a nuh uncle. Yeah, mi deh a think seh, yo, a really uncle. Yo. All mi deh a think seh di girl loyal to mi. And mi a put so much love inna di girl. Yuh see, like how mi tell a secret bout mi sister, mi have a likkle secret too, nuh? She haffi know. Well, dat sound good, because like how she have a secret and nah tell mi, we can keep one likkle secret and nuh tell she. She can't have no problem wid dat. Huh? No. Yo, mi a tell yuh seh, yo, B, mi enjoy dat, yuh know. Mi know seh a see yuh body tough, man. Yuh tough. My woman nuh really bad seh, yuh know, 'cause mi nuh know if a true man dat di man deh. Yuh know dat di man deh work out all a energy, but yuh badder than yuh sister, bro. That's why I'm here fi deh wid. A true dat. Watch out. Yeah, hide, man. Hide, man. Hide, man. Yes. Yuh know what I'm surprised. What a surprise? I'm not good surprise, man. I'm a something good, yuh know. Yeah. But I, but mi too, baby. Oh, nice surprise, baby. Eh? But mi nuh know why a surprise fi one. Actually, Richie, we got a surprise. A surprise yuh waan see. Hey, why yuh love Ram so? Surprise yuh waan see. I'm keep it root up so. No, mi a sleep and mi daydream bout yuh. Mi see mi daydream bout yuh. Mi a kick her down. Yuh know seh when yuh a sleep still. Yeah, yuh know. Yuh a man, yuh nuh sleep one place. Mi just enjoy a likkle sleep, baby. Who dat? Oh, be your sister. Oh, come in, Pinky. Come in, Pinky. Mi a go and do likkle cleaning up, yuh know, girl. Yeah man, clean up di place. Ketch over edge deh, babes. So I go, come here. Come here. Come here, come here. Yuh nuh hear from Pete? Pete nuh get nothing fi yuh. Pete nuh seh nothing. No, mi nuh hear nothing from him. So what, yeah. So mi nuh think yuh seh yuh did tell him seh mi seh fi send one next piece a money come gi mi. Mi never see him. And mi a call him and mi nah get him, yuh know. But mi want one money, mi tell Pete fi send one next money come gi mi. Alright. So how yuh come up here for? Mi just come out fi yuh, come chill out wid yuh. How yuh a do? Mi just come in off a road and a clean up di place. A so clothes mi a go wash, girl, and mi have plate fi wash in deh so, food fi cook. Whole heap a something mi haffi do. So mi kinda tired. Mi nah no time fi siddung and chat right now. Mi a tell yuh di truth. Yuh can go on and wash up di plate, yuh know. So go on, go on. Yeah, mi soon come. Wouldn't mind if I coulda even come over because like rain now fall. And yuh man Bob know him nuh deh yah. I miss yuh too. Yeah. Really? Which part dat deh? A long time mi nuh go a theatre, yuh know. And Bob him did woulda tek mi go dem places. Bob! Hold on deh. Mi nuh like him, yeah. Hold on deh, mi dirty mother-in-law come. Sure. Wait, wait deh, wait deh. Wait deh, power. Which one deh? Yuh gonna do di door? Yuh nuh have manners. Wah yuh a boom down door for so, lady? Weh mi son deh? Yuh son nuh deh, yuh know. But a long time mi waan see yuh. Wah yuh a call up mi name for, gyal? To Bob, bout how yuh see mi wid man. Look here. Mi nuh waan yuh a tell no lie pon mi, no woman. Because yuh know seh a long time mi nuh like yuh. From di first day mi see yuh, mi nuh like yuh. Mi hate yuh wid every bone inna mi. Yuh a bad gyal, yuh know a town mi come from, yuh know which part. Come here, gyal. Weh yuh seh, gyal? Weh yuh seh, look bwoy? No, weh yuh just seh? No, man. A joke, a joke mi a mek, man. Whose joke? Yuh know seh mi mother-in-law, everything good between us. A seh yuh talk to yuh mother-in-law dem, mi nuh run joke. Yuh see how mi belly big, mi tek yuh and lick yuh inna yuh face wid it. A so mi stay, man. So wah stay? A so town people stay. We just love chat and we nah nothing fi back it. Weh mi son gone? Him gone pon di road. Just. Hey, yuh see if I never see a joke, I woulda tek yuh face and I woulda rub off di whole a yuh door side wid it. Alright, mommy, just, yuh nuh haffi a gwaan so. Yuh nuh haffi tek it. A nuh nothing personal, mi talk. Mek mi son call mi. Mek sure. Yuh not even know. Fi mi good, good drinks. Yuh know how much mi pay fi mi drinks and mek mi drop here, bro. A true mi deh fight him, like. True mi deh fight him. What is this? A town mi come from, bad people place. And that, wait till mi hold yuh. Mi son haffi lef yuh, yuh know, haffi. Yuh whore like. No, no kind a woman dem seh a walk round wid one bag a man. But yuh should run. Bad gyal nuh run. Wait till mi come back here. Mek mi come back here come see yuh. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. Forget it and nobody care. Fun is in the air. Fun is in the air. Hey. Hey. Get up, man. Yuh have to get up and look bout something fi mi, fi mi can get fi eat before mi go a work. Alright, mi a go, yuh know. Yes, mi tired, yuh know, man. Mi work whole night last night, yuh know. Can mi get some sleep? Dat good, man. Dat good. A pon di work mi a go, yuh see mi, mi nah come in early today. Mi a do a long shift today, yuh see mi. Yuh nah do nothing today, really. No, sir, mi nah do nothing today. Mi sister did call mi, seh mi must check her. Maybe mi go up pon di road go check her. But mi nah do nothing. Alright then, mi a go pon di road, so fix up di place and mi get something fi eat when mi come in back. Dat man sick, yuh lock it up, come here, some rest. Yeah, babes. Mi just gone, yuh know. Can't forward, yuh know. Yeah, so yuh nah come home fi now because long shift him have. So we can spend di whole day together. No man, a long time mi a wait fi him lef out. Alright, hurry up and come. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. Forget it and nobody care. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. But who care? Mi get bun already, but mi nah bawl. Mi link di sister-in-law and she climb pon di tall up tall. Mi give her good sex, in love she a fall. She walk wide, 'cause mi nuh carry nothing small. I can tell you about things that I do in the past time. Yes, I've been a bad. Yes, I've been rude. Of course. I have picture of my sister-in-law, me and her making love in the nude. And I love it. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. But who cares? Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. But who cares? And that's something you can run from. No. If you get it, my youth, just stand strong. Nuh put a gun to yuh head. Nuh pressure yuhself. 'Cause you will have high pressure. Kill yuhself. It was from in the beginning. Weh yuh seh a gwaan now? Yo, memba seh, yo, yuh a tell mi seh, yo, woman a cheat, yuh see mi? Yeah. But a nuh yuh alone a tell mi. Family dem a tell mi, mi mother a mek mi know it pre, yuh see mi? But mi nearly cuss dem off and tell mi seh, yo, my girl a nothing like dat, yuh see mi? Seh mi come bring it to mi attention, dis man, and mi seh, yuh know seh, yo, mi a go pull a stunt. Mi tell mi man seh, yo, mi a go a work, yuh see mi? But di man nuh know seh today a mi day off, yuh see mi? So mi tell man seh mi a go a work, yuh know, and lef out a yard. So that's why yuh see mi deh so, mi give him some time, yeah, come running back and see wah a gwaan, yuh see mi? You're right, you're right. 'Cause mi a look pon yuh, mi a seh, yo, everybody can tell mi seh woman a cheat and mi a go. I can't, everybody, what everybody can tell lie pon one somebody, yuh see mi? So mi seh, yo, mi a give him some time. So mi come in and it come out from now. Running pon him, yuh see mi? Go on. So yuh go, man. But dis one yuh do, yuh good though. Everything 100, man, everything. Just go and hold it, bro. Yeah, man, a just dat likkle ting deh a bother mi. A just dat likkle ting deh a bother mi. Mi waan see wah a gwaan, yuh see mi? Yeah. Like kind of bicycle, yuh see mi? Just waan know what is what, yuh see mi? Backside, yo, dawg, I tell you, I go over there, because dem Alright, I see a red, man. Oh. Go. That likkle more. Yeah. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. Forget it and nobody care. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. It's catching. Fun is in the air. But who care? Mi get bun already, but mi nah bawl. Mi link di sister-in-law and she climb pon di tall up tall. Mi give her good sex, in love she a fall. She walk wide, 'cause mi nuh carry nothing small. This is so nice. I really enjoy it. You know, I want to spend more time with Yes. I want so early. How come? People dem fire mi. So yuh a bar mi? Mi a go, Yeah, man. Oh, yo, mi mother did tell mi, yuh know. Mother tell mi seh yuh did a gi mi bun, everybody tell mi seh yuh did a gi mi bun, yuh know. And mi nuh believe, yuh know. A wah dis be? Babe, look at the bun. I don't want man, this is, I want mannequin be. This like it can move. I want woman a pass and a sell dem, babes. And mi seh, wait now. Babe, look here now. Yuh think mi a idiot? Listen to me. Mi look like a fool? No. Yuh know dem synthetic man, it deh, mi belly and look. So mi can put mi likkle wig and something dem pon it. No one. B, yuh think mi a idiot? Listen, mannequin brown, mannequin nuh black. Baby, dem here one a di Jamaican one. Listen to mi. Mannequin slim, mannequin nuh fat. And him fat, and him black. Babes, dem a one a di chubby one. Yuh nuh know all kind a mannequin. Look pon him. Watch ya, him a bawl. B, mannequin nuh bawl, yuh know. Mannequin tough. Mi nuh tell yuh seh a new mannequin dem. B, a wah dat, B? Yuh nuh tell mi seh a mannequin deh inna so, B. B, mannequin nuh box people, yuh know, B. Yo, yo, come outta mi house. Mi nuh, mi nuh. Come outta mi house. Babe, I'm sorry. A mistake. Wait, no, wait, no. Come outta mi house, dog. Mi mash up, yo. Mi mash up yuh face, dog. Come outta mi house. Let me explain myself. Yo, yo. Yuh seh yuh waan come a beach, right? And I bring yuh to di beach, but yuh don't waan swim. What yuh waan do? Look at di sunset. Sunset gone. Not nothing. I'm not forgetting my water. What yuh waan do? Feel good, bro. Yeah, I know. Like a stick. Now that you're pregnant, yuh know, you're a couple weeks pregnant. So, di baby clothes can go and wash in before yuh farm now. No, dem seh when pregnant woman go inna sea water, water get rough. But di water rough already. Look like some girl inna pregnant already. That get rougher. Well, go walk down right here then. Go look. Yuh can see two fish inna di water. So that good enough for you? Yeah. Alright, so we a go go deh now cook. Yuh waan stop inna town and buy something? We come go cook. Weh yuh cook like? No, no, no. But yuh good though. So yuh got something pon yuh mind. What deh pon yuh mind? Nothing deh pon mi mind. Alright, what mi a go do? Mi a drop yuh off a yard, mek yuh cook and think when I go back pon di road, beach and stuff, right? And some delivery do. So mi just tek di time off, 'cause yuh seh yuh waan go a beach. So yuh come a beach, yuh go beach, yuh alright? Go back home and all. Alright? Mm-hmm. Ah, boy. Feel sleepy. Oh, God. So. Yeah, yeah. Ready now, bad boy? Huh? Ready now. So, see, alright, so yuh must know, we got to tell us now, let's say. Come here, we'll show. Alright. Buy some yam. Yam, cocoa, dasheen. Yuh know, look at something when I up in a country deh. Come down. If yuh see a jackfruit up deh, yuh buy some jackfruit too. Alright? So, do yuh thing. Yeah, man. Pass di bag. Pass yuh cousin bag deh. No, long mi nuh see one US. Yeah, man. Yuh nah come out, yuh cousin a go, yuh tell, yuh nah talk, yuh nuh tell him fi go a country, what a country. Go on now. But I carry wid mi, yuh know. No, man, she have to tell mi because she, yuh and deh wid her, so mi nuh get no daddy. Yuh know how it hard fi service her when yuh deh deh, daddy. Yuh can't deh deh, yuh have to, no, good. Tonight, we have a place for yourself. Alright, okay. So, come talk to cousin privately, yuh know. Listen mi, yuh get one whole bumba mouth down here wid her every time a day. One a di daytime a chat bout. Yeah, later. Go on up, yuh help di people dem a country fi mi deh. Yuh help everybody a country. Yeah, yeah, yeah. Yuh help her mother fi mi. Tell her mother seh mi go come a country one a di day dem. Yeah, man. Yeah, man. Bless up in-law. Big up country. But I'm a cousin-in-law, boy. Come on. free at last, man. I don't want no disturb pon di door dem. Nobody nuh come disturb wi tonight. Yuh fi cook, yuh know. But yuh fi cook first. 'Cause yuh nuh want, mi nuh want hungry. Wi nuh want mash up di place today. Mi kinda tired. Tired? Yeah. Remember seh, oh, di housework dem a tired mi. Don't ramp wid mi. A fret yuh a fret, or a sweat yuh a sweat? A sweat mi a sweat. Yuh shoulda a fret. Baby, no, mi tired. Mi go bathe and go cook. Go, no, go bathe and get ready. Wi having food out. Go call a place deliver some food fi wi, 'cause mama, mi thirsty. Tired. Mi know, mi mek di one rest first. Get one rest. Yuh go get di rest a it. Wait, yuh see weh yuh nuh get? Yuh go get it now. Go and go bathe first. Mi tired. Yeah, go and go bathe. Go and go bathe first. Stop tell mi yuh tired. Yuh a do no work yah? But mi tired. And mi go do all a di work. But mi tired. All yuh go do is set up position. Go and go bathe and stop tell mi bout tired. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. Forget it and nobody care. Fun is in the air. Fun is in the air. Yeah, sweat so, a hottest time, man. Mek yuh sweat so. No, sir. Mi have something fi tell yuh. Tell mi. Mi do a test. Yuh pass it? Dat type a test. One pregnancy test. And wah? I'm pregnant. A good ting dat, man. 'Cause look how long yuh deh yah, mi a feed yuh. Mi a feed yuh. A good ting dat. A girl or bwoy? Mi nuh know yet. When mi go a clinic, mi a go know dat. When yuh start go a clinic? Boy, next 2 week or next 3 week. Come, mi wonder why yuh a vomit and a sleep so pon wah day. Yuh never seh Linda dat. A good vibes, man. Nuh worry bout dat, man. Mi hard working youth, yuh know. Alright, so move from yah so still. Yuh can get a better place weh pickney dem can grow. Alright, a one pickney or two? Mi nuh know yet. I hope seh a one triplet, 'cause bwoy, it tek long fi breed, yuh know. Triplet, three pickney yuh haffi tek care a one time. But it better yuh get dem one time than nuh get no more again. Yuh go get one and now yuh can't get no more. Better yuh tek, anything yuh get, yuh tek still. Alright, a one good vibes dat. Yuh know, so sake a dat, come go a work. 'Cause if a one more extra mouth fi feed. A good news fi seh yuh a breed though. Yeah. Yuh nuh worry, no, yuh nah fret though. No. Yuh coulda never fret. If yuh fret, dat woulda be a shame on mi. Food deh, since yuh have chips and juice, dat's for everything. Start feed di baby pon last cup and now. Drink it. Anything yuh want, him call. Anything yuh want fi eat, yuh call mi. If yuh want lobster tail, anything yuh body call for, call fi it. Alright. Now bathe and go pon di work. Alright. Yuh hear? Nuh worry yuhself. A good news, I'm gonna call mi mother and tell him. Hello? Hello? Bwoy, I'm glad yuh call mi, yuh know, man. Bwoy, mi deh a pure sleep, mi a sleep, man. Yes, man. Yuh seh yuh nuh know what I mean. You think I'm pregnant? Of course you're pregnant, man. How come mi nuh miss? Well, mi pregnant, yuh know, but a nuh fi yuh. No, no, no. Listen, a my youth dat. Mi know my youth. Yuh can't tell mi seh a nuh my youth. A nuh fi yuh. Listen mi. Mi man a live a house wid. How sure are you? A mi a sleep, yuh know. A mi a sleep a daytime, yuh know. Mi deh pon work, and mi a work. And mi a chop him people dem grass. Mi drop asleep wid di machete inna mi hand. Same way a chop. A my youth dat, man. But if yuh know mi mother seh mi deh tell him seh mi a yuh cousin. Yuh can't just tell him seh I'm pregnant. Yuh haffi just give mi. No, listen mi. Mi a go come. Mi a come fi yuh. Mi a come fi yuh. Alright. Give mi 3 months, mi a come fi yuh. But mama, wah him a go do when him find out dat? Mi nuh business. Mi want my youth. Yuh and him haffi go figure out dat part. Mi nuh really business wid dat. Mi is not di type a man weh abandon dem child. Mi nuh want a next man mind my child. As much as mi nuh have it, mi will suck salt fi mind him. But remember, so mi and him live a house, Papa. No, listen, I don't business wid dat. As mi seh, give mi mi youth, then I stay deh. So yuh come born inna country, mek him born inna country, have him certificate mark inna country. Mi nuh want him born down yah so. But if mi come up deh and come back, him nah go want mi back, him go tell mi, him go seh. Tell seh him lost di pickney. Tell seh yuh a go do housekeeping. Tell seh him lost di pickney. When yuh go up deh, yuh come back and tell seh pickney dead. As simple as that. Then yuh can live wid him. Mi a go try mek up a lie to him. Alright, do that. Alright. And mek sure yuh eat nuff okra. Eh? Mek sure yuh eat nuff okra. Yes. Okay. Alright. Good. Keisha! Oi! Come on. Come, come here, man. Wah yuh a do yah? Listen mi, man. Mi want my youth, so yuh haffi go come up. Papa, yuh nuh fi yuh pickney. Listen mi. Listen mi, a my youth dat. Yuh can't tell mi dat. A nuh fi yuh. Keisha, why yuh think seh a nuh my pickney? Because yuh nuh think seh mi can mind mi pickney? Mi know seh yuh can mind yuh pickney, Papa, but a nuh fi yuh pickney. No, yuh can't. Keisha, Keisha. Yuh know seh, alright, yuh know wah? Mi a wait pon di Ras. Mi nah move. Mi nah move. Since a dem waan put di order weh dem. Papa, yuh gwaan now. No, mi nah move, man. Mi nah move. Mi a wait pon him fi come. Because if yuh can't come a country wid mi now without him know, and born mi pickney out deh, and lef mi pickney and come back since a dem love him. A nuh your one. Alright. Cool. We wait. We justify dat when him come. We justify it. Nah, we go so. Memba seh a one cousin hold mi gi yuh. So how yuh go come down yah now and seh dat to him? Mi nuh inna cousin business right now, yuh know. Dat role deh done fi mi. Mi want mi youth. How him man a go know fi seh mi carry one other man come inna him house weh a nuh family? Mi nuh business bout dat. Mi nuh business bout dat. Listen to mi now. Come gwaan. Come gwaan. Come gwaan before him come. Mi nah lef, no, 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 listen. Mi nah lef yah without my pickney. Come now. A fi mi pickney dat inna yuh belly, mi nah going nowhere. Papa, a nuh your one. Listen, Keisha. Keisha. Come gwaan. Keisha, mi not moving until yuh decide fi come wid mi. Come, come on, come on, come on. Let go mi. Come on. Keisha, mi a wait. Mi a wait. Mi a wait pon him fi tell him seh mi want mi youth weh inna yuh belly. Wah gwaan yah? Wah gwaan? Wah gwaan, cuz? But mi nuh like wah mi hear. She seh she pregnant and she a seh a fi yuh pickney. How come? A my youth fi true. Unu did a boil soup? No, no, mi cousin neither. And yuh cousin? She just carry mi as her cousin. So a yuh man? Want mi youth, Rasta, talk to him now. Yeah, wah? Yuh see, mi deh pon a pensive mood, cause mi have some plumbing work down so wid di same woman and she pregnant too. So mi think seh mi got two man pregnant one time, now just one woman pregnant. Yuh haffi tek dat one away. Yeah, man, cause mi want mi youth. Hello, woman. Go fi yuh back. I go go run a back. A nuh fi him. Mi nuh matter. Yuh and mi boil soup for a long time, cause yuh seh yuh cousin. So yuh need to leave. Cousin weh? Him tell mi fi pretend as him cousin. Bring her wid yuh. Because yuh want play ramping chopper, yuh know. Mi a go run a back. By di time mi come back round, di two a unu fi gone. Now I look something, I don't look a place, mi come back. Wah look wah? Wah? Go on, I need to leave. Hey, hey, Keisha, get mi out a road, yuh know. Wait for mi. Wait for yuh. I'll run like a bullet. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. Yuh get it and nobody care. Fun is in the air. Fun is in the air. Fun is in the air. But who care? Mi get bun already, but mi nah bawl. Mi link di sister-in-law and she climb pon di tall up tall. Mi give her good sex, in love she a fall. She walk wide, cause mi nuh carry nothing small. I can tell you about things that I do in the past time. Yes, I've been a bad. What happen to yuh? Yes, I've been rude. Well, I have something fi seh to yuh before mi talk to yuh bout weh yuh go eat. Yuh know seh yuh haffi go leave, yuh know. Wah mek? Because mi girlfriend, matter of fact, mi woman a come back. Cause she did gone a country go spend some time. So she a come back yah now. So yuh know yuh haffi go leave. Yuh did deh yah fi couple of days. But now, yuh haffi go leave because she a forward. I'm just a enjoy a little time. Yeah, mi know yuh a enjoy, mi a enjoy it too. But yuh haffi leave, 'cause she a forward. So yuh really waan leave? So weh yuh go stay? Well, about time now fi yuh put her out and tek mi in. Wah yuh think? But yuh have yuh man, so mi cyaan dash weh mi woman and tek yuh up and yuh have yuh man. And when yuh and yuh man over deh at night time, mi lie down inna so by miself. That's unfair. Alright, anyways. Miss Wagwan, alright. Mi tek out di something dem weh mi have and go then. Since a dat yuh want. Yeah, mi left $3,000 pon di, wah yuh call it, dining table. Tek up here and buy breakfast. Alright. Alright. Babes. A mi. Mi nuh have no name. Babes, how yuh do? Andrew, we a do mi yard. That's what mi a seh, babes. And who yuh a call babes? Who yuh a call babes? Mi deh. Just come we talk now. Just hear mi out now. Wah yuh have fi seh? Wah yuh have fi seh? Wah yuh a looking at mi house for? Look, listen, mi babe. Mi know mi mek nuff mistakes, but just please, just gi mi another chance, mi babe. If mi come back dis a time, yeah, mi nah go cheat pon yuh again. Mi swear, mi change, mi loyal now, babe. Just please hear mi out and tek mi back. So mi fi tek yuh in back after yuh carry man inna mi house, and then a go look pon mi and tell mi bout a mannequin. Man a box mi. Hi girl, mi ting nuh come down, so better yuh go weh yuh a, go back weh yuh a come from. Let off a Please, come love mi, babe. Listen, listen, call mi by mi name. Nuh call mi by mi name, no, mama. Just listen to mi, Bob. All di nights when mi gone, a yuh alone mi a think bout. Mi cyaan sleep a night time, babe. 5 o'clock mi a drop asleep. Mi nah eat nothing, yuh see mi man go down and yuh alone. So mi cyaan nyam? Mi nah eat nothing because yuh nah talk to mi, babe. A likkle incident, it nah go happen again. Remember seh a yuh box him first. First of all, mi didn't even want nobody, a yuh alone mi want. True, now yuh just a force up pon mi so, babe. Yuh a chat bout mi first box him. Mi have any right fi do him anything, yuh know, 'cause mi go ketch him inna mi house wid mi woman, yuh know. Yo, I try not to know youth. Dat a true, babe, but yuh nuh miss di good times weh we have? Miss di good times yet? Yes, but yuh blow it. So yeah, what? We nuh really dat cool, yuh know, but mi a give yuh a second chance, 'cause everybody need a second chance, yuh see mi? 'Cause mi miss one girl, no, no. Come inna house still. 'Cause, yo, man a crazy. What's for dinner, babe? Nuh call mi babe. We nuh dat good, bredda. We nuh dat good. But mi hungry. Yeah, yuh nuh have hand. Or yuh go call one a yuh man dem then cuff yuh. Stop talk bout man, babes. I know seh. Stop call mi babes, my girl. So yuh forever a go tell mi bout man, man every minute. As long as yuh tek mi fi trust yuh again. Yeah. Anyways, a pon di road mi fi go. So, mi a go pon di road. What's bathroom? Oh, mi a bring di key wid mi. So mi nuh haffi call yuh. A kill one now. Later, yeah. Alright. What to do now? I don't know exactly what to do now. Gotta be. Yeah, babe. Why yuh come over, 'cause mi boring. Yuh nah go find out. Look a idiot gone pon di road. Him think seh mi change and everything. But yuh know seh mi cyaan lef yuh out. Mi like how mash down di place like how yuh mash it down last time. Look a idiot. Yuh know seh last time come times yuh clean mi and clean up and something. And just believe. And now I'm pray that hurry up and forward. Yeah, alright, babe. Love you. Come in, come in, come in. love mi down and get honey. Him nah come back fi now. Yeah, dat mi come a fast now. Look how long we nuh do no romantic sex, babe. Romantic. Bwoy back nah perform good, yuh know. Yeah. So what yuh want? What kind of rub yuh want now? Mi nuh caress nobody, babe. So let mi tek off yuh shorts. 'Cause bwoy back nah perform, yuh know. Nah perform? No. Come put up on di dress and look on yuh. Yeah. Dat is something like. True, mi can't river today, mi wear two shorts. Come put up on di dress and look on yuh. Put up on yuh what? Oh. Jesus Christ. A dem ting deh a gwaan. Babes, how yuh a do yah? Wah mi a do yah? Wah him a do yah? Mi nuh know. Wah yuh do inna di place? Wah yuh a do yah? Listen, mi and David a hear everything. B rub mi down, B mek mi get on. Because, but bwoy, but mi nah perform good. How much night mi in yah a murder yuh? And yuh a bawl. But mi nah perform good. This is too messy. Woman like unu a wicked inna youth. Yuh think mi have a mental problem? Mental problem? My girl, after yuh come a mi door, mi head nuh so right. Come tell mi seh yuh nah do it again. Yuh know wah hardest ting bout it? A mi nigga dis, yuh know. My youth. Yuh know him? Yuh a mi nigga, yuh know, dawg. So when mi see yuh through this, yuh tell mi seh yuh just done beat one nigga. A my woman yuh a chat bout, dawg. Bredda, if mi beat yuh woman, yuh beat him and tell her, dawg. Yuh haffi think bout dat too. Yo, mi want unu lef mi place. Hey, come on. What happen? Yo, no, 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 come over here. Mi check it with no face. My youth. I'm a friend, I'm a friend. My youth, mi murder yuh, dawg. I'm a friend. Mi never come warn about di likkle gyal and di man dem mi see up di road. Yo. See di man deh. See di man deh. My youth. Come over here and no, no, no. Hurry up and sweep out dis yah, babes, 'cause mi waan go down inna di town, yuh know. Oh, do yuh, man? Mi nah tan long though. Mi might soon come back. Yeah, but when mi come back, mi wash out yuh clothes dem. Alright, alright. 'Cause mi nuh do clothes, but one more suit mi have left fi carry tomorrow, so. Can go get party to wash. Yuh know, one to dem neighbor over deh, so mi try fi tell dem seh mi have sinus, dem fi talk bout di plastic man, 'cause mi a smell. A neighbor still we can go so. Milk dem bun plastic, babes. Come on. Mi carry a knapsack yah, 'cause maybe mi look too yam or something pon di way, 'cause mi tired a rice and something, nuh true? Mi know seh yuh a man, yuh nuh like rice yuhself, so mi soon come back. Mi nah tan long, yuh hear? Alright, yeah. No, soon come back. Yuh see yuh sister come out a while ago? Mi see him, but mi hide from him. Yuh a skillful though, so how yuh do, come back fi yuh next round? Yes, of course, mi come fi more. Oh. So. Ready? Can't believe mi lef ID. Yo. Tell about how di devil, Satan trying to man. Some idiot there. Babes, just go start out a door. Hello! Pinky, a cyaan yuh inna mi man bed. Pinky! Pinky! What is that? A really a man, yuh really a man bed, come here. Yuh really a man bed, yeah. Long off a mi. I tell yuh, yuh know, seh one to Pete. Yuh nuh have man a country. Which man? Look, yuh sister tell mi seh yuh have man a country name Pete. So mi nuh want yuh come in here and come gwaan. Oh, so a seh yuh come tell yuh plan fi go. Are you really in love with girl? Eh? Look what this. Come out of. I see mi have your house. Look how long. Mi sorry, mi sorry if yuh have to come out of mi place. My love, yes, yes, yes. Yuh know what? Yuh do things, and when mi do back things, yuh come out. Yuh a go regret. Yes, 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 man. Yuh left yuh place. Left mi place, man. Yuh come to mi. Want yuh man. Yuh see yuh? Want yuh man. Yuh a go regret everything. Mi? After all what mi do yuh. Look what yuh do mi. And mi turn round and sorry fi yuh. And yuh come back and do it. Yuh forget seh a yuh beg mi. Oh, mi beg yuh? A yuh beg mi fi deh wid mi, yuh know. Yuh beg mi a go pon yuh knees. Let go off a mi. Come back, glasses. Yuh go pick up some glasses, girl, and I like. Nuh put a gun to yuh head. Nuh pressure yuhself, 'cause yuh wi have high pressure. Kill yuhself. It was from in the beginning, yeah, and all after the end. Who give it today? Mi a long time waan see yuh, yuh know. Wait, no, long time mi waan see yuh. Weh yuh daddy have? 'Cause him call mi and a bawl. Your father a bare bun him a gi mi. Mi suspect him other day seh him a cheat, and yuh know mi. Yuh know how mi stay already. Mi hide out and ketch him a gyal yard. And mi siddung pon him and beat him. Murder mi murder him up deh and lef him. Mi nuh deh, mi father is no more. Nuh want nobody weh a cheat, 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 no. Look here, we all know. Settle down now, now weh yuh a run go a young gyal yard yuh go do? Yuh love young gyal too much, man. Yuh deserve it. Mi father is no more. Unu fi behave unuself. He is mi father and I am mi mother. Unu cyaan separate from one another, unu fi deh together. Look here. Unu meant for each other, unu fi just stick unuself. Tell yuh something, yuh know. Di two a unu a old somebody, unu fi stick unuself. Yuh think yuh a likkle pickney anymore? Nuh talk bout mi and yuh father haffi deh. We nuh haffi deh. I nuh like but we haffi grow up inna, yuh grow inna one happy unu haffi just behave unuself and live good. Everybody need a second chance. Unu haffi just talk it out and talk it over and mek things right. 'Cause mi nuh like how unu a live. Mi nuh like it. Mi gi yuh pupa whole heap a chance. Yuh have a lot of chance, and fi him second chance dem done. Everybody deserve second chance, yes, yuh know. But when yuh keep on a gi dem chance, dem feel seh, yeah, dem can run go do it over and over and feel seh yuh a go forgive dem. Mi nuh inna dat. Your father good. Alright, anything unu seh, all mi a tell unu just fix things. Mi a go back down so. Your father want young girl, mi want young boy too. Don't know this, you know, like. Yeah, yuh just see dat movie deh. Bun is in the Air. It's something people can relate to. When I say mi seh, dat woman is try use it fi tell us seh when dem ketch dem, dem go seh, boy, a something dem ketch from somebody like dat girl. Yuh know what I mean? So anyway, take it for what it is, and it's what it is. So one a dem movie deh. So remember fi like, share, leave a comment. We a go through it now because we a do some reshuffling and we a train some new people. So we a go through some rocky road now. 'Cause we have nuff likkle project a work pon smartly. Long time mi nuh touch a live fi really talk. But mi a build di studio now. A likkle area we go have multiple place to shoot and bag a ting go gwaan. But mi keep unu in tune as we go along. Yuh know what I mean? Mi about to sign up to Patreon, yuh know what I mean? So yuh get some extra ting pon dat too. So a whole heap a ting go gwaan, but gi mi some time though, yuh see it? Burn it down to di ground.